אסור לאפות או לבשל מיום טוב לחול. Yom Tov nikho a, Yom Chol a ding ti chu, Yom Tov nikho tuni hi a le, tuni nikho a, jing a ding a kahon ding asur ahi chu. Yom Tov ni toh Shabbat thengtho na chu ga te di bang hi leu hen na. Shabbat thengtho na chu bevadai Yom Tov sanga len jo ahi chu. Hijeng jongle, hijeng jongle, ipi asei, Eruv Tavshilin a um lou a hi a le, Yom Tov nikho a, Shabbat ni nikho a dinga hon ding asur hung hi ahi chu. Het diu chu Yom Tov ni ni um mun ho, sa na khan a, gampam a ho ahilou a jongle, Rosh Hashanah ni man vai Israel a jong na le. Chu dinmun a jong chu, Yom Tov Rishon ni a, Yom Tov Sheni dinga hondoh ding asur hi ahi chu. Skeu seh chu hilou va, thil dang dang ho jong, vetsahna khat a, Yom Tov Rishon ni a na man lou ding hita, Yom Tov Sheni ni a na man ding hi. Ahilou a le, Yom Tov kichai jou til a na man ding hi, kong ho chu, Yom Tov ni nikho ho a na sop ding asur hi ahi chu. Ani kho, chom lama sei ni a, ani kho a na man ding cha cha ho bou, mutar hi ahi chu. Hethem uvam. Shabbat ni nikho chu chuti ma hi ahi na. Shabbat ni a, an neh nau kinot ding, kati nilhah le ka on na ding, nilhah le nomtah a kichol a ding, ti a le asur hi ahi chu. Hijeh chun khat chu, ipi ham. In aneh na le ngol kigui a mi um ahi chu. Hethem uvam. Hitabang ho le ni ka yon ho a dinga vang chu, amaho a dinga chu kinot lha ding ta. Ahinla, halakha ding a chu. Midang a dia kigotna hi na chu asur hi ahi chu.